un muchacho que apenas tiene 15 años, que hace versos punzados por la amargura, que saboreó las sales del desengaño cuando muchos conocen risa y ternura. Él conoció la vida tras los bestiales instintos de la humana naturaleza cuando creyó encontrarse con ideales hechos de perfecciones y de belleza, y sigue por la vida viviendo triste. Los hombres no han sabido que en él existe el poeta que niño no fue pueril. Y él espera orgulloso, con sus dolores, inconocido y solo, días mejores que se imagina loco que han de venir. Los alumnos hacen paralelepípedos, copian grabados del libro de química. Merro è il fastidio mordiente del bipedo che siente la herida della metafisica. Odiosa ganghea la voz pedagogica, acido esteárico, química sintética. Tantas endiabladas curvas psicológicas en la gelatina de mis energéticas. La lluvia en los vidrios deja sus rosetas, y yo pienso tal como un poeta que a veces detesto y a veces envidio. La herida, qué diablos, de vieja se amustia y sobre la silla me agacha la angustia. Angustia, fastidio, fastidio, fastidio. Aquella maestrita rubia como las mieses, tan rubia que al principio la creyeron inglesa, sigue triste como antes, tan triste. Si parece que desde su llegada se enfermó de tristeza. Unos le dicen Celia y otros le dicen Marta. Ella contesta siempre con toda indiferencia. Hace ya tanto tiempo que no recibe cartas, que parece que nadie lamentara su ausencia. La quieren los chiquillos de la clase, aunque ella se va poniendo mucho más triste cada vez. Triste cuando les habla de lejanas estrellas. Triste cuando pregunta cuánto es 8x3. Y ayer, al deletrearles un nombre del dictado, se le subió a los ojos la niebla del pasado y detrás del pupitre se quedó sin hablar. Entonces, bajo el peso de un dolor infinito, los niños de la clase, pobres corazoncitos que no saben lo que hacen, rompieron a llorar. Campanas, campanas. Tocan las campanas y pueblan el aire todos los sonidos. Campanas, campanas. Las notas lejanas tienen el doliente vibrar del gemido. Se pasan los días, llegará mañana. Pasará mañana sin luz y sin ruido. Y las luminosas quimeras humanas y los goces siempre, siempre prometidos. Mañana, mañana. Los ojos cansados, hace mucho tiempo que ya están cerrados y húmedos y tristes de tanto esperar. No tocar las tristes campanas lejanas. Se pasan los días como las campanas tocan, tocan. Luego dejan de tocar.